to dol rok bahai tong bai sabai gadi asa khino rok jotono kaham kurung te sep no tong bai na hinoi ngai ta to kasang mani jora he da ba ngai to dol rok ngai kasang mani jora ngai kita kong rai rok te khorang rok totra rok yok nong bayo ngai he pano norok bai kok salanya ni bagai ma phaisa khata hai da ba dol rok ngai norok nogoi man khana थांनायाव आं तामा भिडिअ बानो खांखाया मनो तो इनो तेने ताकिसा भिडिअ बानो गने नांगoi थांखा जे बजे सेनि ओ त्रिपुराjuk बोरैमा जो बो सरि सान का हाय बा बो सरि सान का अंकाय बो सरि सान मनो तो किसा मिसा सुकक सालायनाय आं तो केबनो हामते केबनो हामिया मो टांगा सुक सानानि थांया बाट जतनो काहाम आंगा बो सिसमिस सावो ओंखाय नायदि बजे सागा ताबो borok masono joli oise bo abo haike kok sapu mane rajani bibijugno ba rajani nokno tuye bo sajati pho nong thangkana abo mistake pho nongoi thangkana abole ungoi no mano borok ungoi phaika hanga abo bol ungnai no abo to bol ungu no oंखाय bobo saka bobo sori san kaje bini tui chalia hanoi bo abo samani bagoi bo business joli oise abo hai sajak tingu hanoi bo to saka hai pano sanani musungwang mokok no je nang ekta kok sanani sikang nong kisa wan sungnani nango tamni bagoi mok kaisa social media hai sungje videos dalogoi tongo mok kintu bujoto no nogoi tongo nong kaisa kaham kok saka angka ba hamya kok saka mane no nini kaisa abo onek ulo rogo problem phai mano nong mo kintu wan sungnani nangnai hai ba je kono borok bo ungtho ang ungtho je sapon ungtho chaya hanga kai era bui no nasigoi tonglak tabungni dino ekdom kulam pura direct shot khaijaknai abono jotono sai direct shot khaijaknai abo jotono sai mano hayar ba hangkai boto nakar sanka abo to kaham kok actually bobo samani mistake ongoi no mano bobo no joli phono sawai man pia ba nong omo hai nok no tuyi eba amo hai dokhani kok no tuyi le bahai ke saka ba amono nini salia hnoi nong ang bo asa khayo hai bono kokure abo kisa misa mistake jotoni no ongoi mano borok ba mistake ongoi no mano hayada ba ओंखाय नायदि ताबुकनि दिनो borok bukha bisina angka no nang sai khina re wano tabuk jude ani video no nai tong hangka nong comment khai sari hayada ba naidi borok bisi tabuk sa aja yang jagoi tong PhD khaijak engineer khaijak doctor khai tong nai nini master degree khai tong nai master khai tong nai omo hai ro kotor borok kaijagoi thangbayo oino jagao oino bosongbai amono tuyo sini borok belai no tamo burui tamo sila bebak sajaya ong tongmani jorawo abono muthakoi manya ong tongmani jorawo nong oma hake kok samani bagoi nono bui asa khayo ek number hingke amono tuyo no nono belai no sajaya ong baikana ta kaisa hingke nong je saka jini bo raja ni nok ni family ni bini bibi song borok kaijak mani nokai tamongoi saya borok nokai tamongoi video bano gya je o ngo buini video no nogoi phono buini comment no nogoi phono nong sakana ngoi no mano mono tuyo bo buisa jakliya haise nong je sana phono yasi suri but amo hai kotor no yasi sur mane hinga kai chaya abo hai wan suk laikhata borok muni surok hingai mono ko kuroi amo to hingai chung je phono phono video bano mani thangka kok sanani thangka amo to tung wan suk lainnya nangnai sigang kaisa video banog reka kaisa borono phatte ga yasi sur reka angka mo belai no saya ang sob somoy no haise nong video khaidi nong content snam di phia ba suk borok no directly shoot ta khaidi ta hayar ba kaisa norok nogoi man kana hayar ba hangkai ang mono sanan mo sungo last digo amo hairok tang laidi hangkai amo to tabo belai no solwoi tong belai no borok wana laijak bahai ke bo kaisa borok kaisa burite te bahai ke adhung moi man kana borok belai no wana laijak abo ungoi no mano bo binaro bo phunuka bo ta kaisa video rekha je sorry rok sanmani hingka mono nogoi nang tini tesa video ma bano kubui no bo mane jolite mane borok to nung video bano khamane non hamya comment khainai no nung mo baita joli di nono hinai sinal hinai mano musuk hinai mano musuk busa hinai mano suri hinai mano beba onek kisu hinai mano ya bo mono morok no ignore khaidi nung morok no joli boi nung buini upora yasita surdi hingkai belai no sayang ngoi thangnai hingkai nung buiba hisi hinjak samnai haise
Nga nung boto ঠিক ন জলিতে অনেক কিছু কক সাউই রেখা হাইছে অনেক কিছু কক সাউই রেখা মনি বাগই নরক তাম তাম কক সাকাবো যত নুবাই খানা ইনকে মনি বাগইনো বড়রক সাজা গ্যাং জাকা হাইছে মনি বাগইনো বড়রক ভিডিও মা বানখা ইনকাইবা ববলাস দি কে সরি মা সান্তাই কেটা আও ইনকে আমরনো তুই আসো কক বাংলায় সুম কোনো লাভ করে ইনকে जाने कंटेंट जाने वीडियो जास बानक लाइदी बाहाय गाहाम वीडियो बानक मान आम खाइलाइदी केब न हाना ता सालाइदी केब न तला खिकलाइना ता नाइलाइदी masa ke kusugo kadi buini aro tebo youtuber bango onek tongo kubang onek business tongo onek kisu tongo but sini borok ngai ekjon phunuk de million subscriber kada kurui khu বিজনেসম্যান ফোনক দিয়ে একদম কোটি kurui khu এনেবা nge tabo ojora roga asu kok sogro banglai oi walai suglai khai tong mane abo bad didi bukhung nang mono sanan musung last de go borok mono sudo bol ungo abo nung simiya jotono ungo ang ungnai salja te masa bongnai abo ungya hane kebo kurui bol ungnai no ekdin bol ungnai kok sama jaga mistake ungoino manu samung bol ungoino manu sayang mani bagono sungtini jung mistake khaimani bagono sungtini obo haike tongani nango haisi agi bo mistake haike sungta ba haike ma tongkha kokuroi amono kicham jaga mistake uma baisini bukhugno basu kuri lainani kokya haise ngai bini bo mistake bo ungloi thangka bo bolong thangka bo tunoro sori sanka hayada ba ngai to kokuroi gisini bukhuk juk bonung jepro kok sanani sikang kisa wan sugi kok sadi ba duwe kok sadi